just sew it. You just wait. I heard earlier that before I got down here, there was an eviction from that big fire. Does anyone know what's happened to those people? Because I knew one of a girl named Tammy. I actually just been asking you what was going on at the fire. I haven't kept an update on that in the last hour. Okay, I'm still trying to find out what happened there. Yeah. Is the fire still there? Is it gone? I believe it's gone now. My check! St. James! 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 St
Back to baby bag. United! We're not back here, kids! We're not here! United!